Hanjeuet sagai le keu gob. Hanjeuet sagai kureueng. Peue sabab? Gobnyan hana galak bak peuseunang-seunang ureueng laén. Tapi meunyoe ureueng gét akhlak, hana peue talé keu lôn, jok gobnyan ju keudeh. Bah keu ureueng laén lôn adak hana pih jeuet, hai beuna keu ureueng laén. Tanyoe na meunan akai teuh. Jangankan talo, siri hanjeuet. Ya, siri hanjeuet, peulom talo. Jangankan niet keu geutanyoe, sadib hanjeuet. Beuleuet tanyoe. Nyan tanda hana gét akai teuh. Maka inti akhlak selalu hadir menyenangkan orang lain. Peutrok-peutrok heuet gob, theun brat droe, peuseunang ureueng laén. Nyan keuh gét akhlak. Man pajan barô item gét akhlak nyan? Nyan phon ilée beuna iéleumé. Phon ilée that beuna iéleumé. Han mungken manusia gét akhlak meunyoe jahé hana iéleumé. Iéleumé nyoe keuh nyang geukheun iéleumé fardhu ain. Phon iéleumé turi Tuhan. Nyang keudua, iéleumé cara beuribadah dan cara menjalani kehidupan. Nyang keulhée, nyang menyangkut deungon hati, sifat hati nyang baik. Nyan iéleumé nyan wajéb meurunoe. Meunyoe hana iéleumé nyan, berdosa. Maka peureulée peuudeb majlis iéleumé, majlis taklim. Maka Allah neupeugah lam Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Hai ureueng nyang beriman, peuseulamat droe gata, peuseulamat keuluwarga gata dari api neuraka. Tanyoe asoe rumoh, sidroe peumimpin rumoh tangga wajéb geupeuseulamat peurumoh dan aneuëk dari neuraka. Mak ngon yah wajéb peuseulamat aneuëk dari neuraka. Langkah phon peuseulamat, pastikan gadôh jahé lam rumoh tangga nyan. Geutanyoe ureuëng beriman, nyang paleng tapeunteng tawarisi keu aneuëk adalah iéleumé. Tanyoe soe peunteng takeubah, hareuta ngon iéleumé keu aneuëk? Soe peunteng? Untuk akhirat soe peunteng takeubah, hareuta ngon iéleumé? Iéleumé. Untuk donya? Untuk donya soe peunteng tawarisi, hareuta ngon iéleumé? Nyan nakheun hareuta, nakheun iéleumé. Boh ka. Aneuëk hana iéleumé, hana akhlak. Biasa jih watée weuek pusaka paké atawa hana paké? Paké. Rupa jih bahaya takeubah hareuta hana iéleumé. Hana hareuta takeubah iéleumé, na bahaya? Na meupaké meureupah-reupah iéleumé? Pane na meupaké? Hana ureuëng reupah iéleumé. Soe keuneuk reupah ma iéleumé? Sabab iéleumé nyan taduek lakée, duek tajok sabe-sabe, sabab han yue ata droe teuh. Jadi nyoe iéleumé nyoe hana yue jih tabagi. Maka nyang paleng peunteng iéleumé. Aneuëk meunyoe na iéleumé, na akhlak, saléng seutia adoe aduen. Adik, kakak adik saléng seutia. Tapi meunyoe hana akhlak, hana iéleumé, nyan dimeupaké, hanco até ureuëng chik idéh lam kubu. Imeupaké kareuna bak weuek-weuek hareuta. Malah kadang-kadang atra nyang ka lheueh geuwakaf lé ureuëng chik, ilai jak cok pulang. Ka lheueh wakaf lé ureuëng chik, jak toke, jak cok pulang, hana surat kah? Hai jameun kadang wakaf pane surat teuma. Gara-gara hana surat, ka keuh jak tarek pulang. Jak tarek pulang. Nyan kadang-kadang ureuëng chik gohlom geujak u haji. Ka ibayeue ilée, ureuëng chik ka wajéb haji, pih hana geuteumé jak, ka meuninggai. Ka ibayeue haji ilée. Awai muweuek hareuta, hana meusoe bayeue ata nyan. Na utang gohlom geubayeue, ka ibayeue utang ilée, cok iweuek hareuta ilée. Peue sabab? Kadang-kadang hana geuteupeue, hana iéleumé. Ha, maka pastikan lam rumoh tangga tanyoe tawarisi iéleumé. Seumaken kaya iéleumé, seumaken bahagia dunia dan akhirat.